Gethin, ti'n barod I ddawnsio? Cwestiwn yw, wyt ti'n barod I ddawnsio? Sa'n meddwl, na. Fi sy'n arwain. Barod? Dde'r chwyth, lan a lawr, o gwmpas, troed ar y dde, New York a mewn I Cochabamba. Barod? Dim problem. Okay. Fyna, da iawn. O ie, da iawn. Gan fyna. Nes ti'n neud yn anghywir syna? Ti'n gallu dawnsio. Fi ddim yn gwybod Dyna gosach. Gethin. Sa'n cael fydden ni'n neud ar y raglen mam. Fydden ni. Na. Sbyn bach. Na, just- Lyfli. Fyna. So beth ddylse ti'n neud? Chydig bach o dawnsio gwerin. Na, dylan y fi. Dylan y fi. Fi sy'n arwain. Dyna Iawn. gosach. Lleinos. O, Gethin. Bach yn... Na fe, ie. Beth ti'n neud? Dim ond agos â ni. Da iawn. O O, walsw yn. ti ddim yn arwain yn A dda wedyn, diolch iawn. yn barod. So ni'n mewn mas fel na. Rwy'n dweud, un o fe, yn ôl mewn. Da iawn. Beth sy'n ei gyda hwn? Cera fe lawr. Fi ddim yn gwybod. Cera lan. Gred. Beth sy'n ei gyda dy benôl di? Cera dy benôl O, di fi ti o siglo fy mhenol, A wedyn, Gethin. dy. Side close side. Ochr I ochr. Yn Gymraeg, dwi'n meddwl. Ochr I ochr. Ochr I ochr. A wedyn mas. Hei, ti'n da. A ti'n gallu dawnsio yn dweud? Wel, na. A wedyn, i orffen. Spin mewn. Yay! Beth eto? Diolch, Ge. Sa'n mynd I bleidleisio dros y ti nawr.